Сонтарга олимпийские лирибелемнира на школа был Уансилом Белитир. Спортивная школа спорт без Крюнгер Джерктиллер. Антон Охса, Булджанан Ти Крюнгер, Кенники Кемне Билле Сайны Барболла. Индибер сыл, бусылы табар туғар, мен бары былчыңнарым үлелелер. Өйім санам сағаланар, кырал қарағым табытарға кығанар. Бұқырдық қаспейді оқчыт, онны пүлевой ытаатчы сылын көрір жарға. Нюргуяна Петрова оқсанның оғылыр жарғытабыда бұйыл ақсы сыла. Бұ спор көріңі оғылырға майгыларғар, онны әттері қанынра сайдырғар, күйіс көмін болыр ден санатын бұқырдық үлестер. И тютого кандидата мастера спорта, он там без ото бастыка спортивный разряд тахтар. Кендики кемне сунтартан оғынан ытыйга олыс әлбәксетейләк бит. Оны кескілләк оқчуттар тоғылулар. Үлелер бүтчен деген все группы мышц, көксігіттен, илігіттен атаққардылы. Туанна характерга кітан ақдырық мәлі деп күрді. Мен үйс сылдар бардым, мақсағықты ұтым, жарқтан бұтым. Дети азиатские, техника Кергенни Светлана Александр Николаев Тарджей Кергеттере икки тыынчы 10 сылтын жарыттылар. Бұ спор көріңін бастығы нөмірді ауысколы өйен, теплица болон турбуджені тир оңыстын үлелілер. Уячылар пулевой тыға 4 Россия мастерын. КМС-тах, 10 бастығы разрядтах, әлбә 10-ы итен тахардылар. Азия оғылырына ньютын кендіттен пулевой тыға анабыл электронный сыл көрілілен улаханлық өрбіттерін тренер Светлана Николаева бұқұрдық үллестер. Яқа анығы бұ электронный мишенер келілер. Хобы көрір көтерділі, хобы наға күстәқ, оны хыналақ балылар. Хобы бие Улебитигер качество үддүрген. Кенчаричча сылы ытар, олоққа сыллах боларга итер, спорт көрүгүн өссө да өрө тутан сетилях болдунар. Мария Кабельянович, Вячеслав Борисов, Демис Сергеев, Саха Телевента, Сунтар.